Pamiarsa, pikobet ring panutupan margi Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana GWK, galahi lintang, polih uratian saking samian angga. Pawangunan sane ageng ring Bali katureksain nenten kadadosang wantah nguratiang sektor legal miwah ekonomi, nanging taler ngulengang ring pabuat sosial budaya miwah krama ring wewidangan inucap. Praktisi hukum Ida Bagus Kiana nugesang, indik pawangunan ring Bali, pamekasnyane sane kakantenang ageng sakadi Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana GWK, nenten kadadosang wantah nguratiang sektor legal miwah ekonomi kemanten. Manut dane, ring pamargin sajeroning nampenin pikobet panutupan margi ring GWK, sampun nyinahang pamargi sane becik. Nanging manajemen patut nguratiang baga sosial, budaya miwah palemahannyane, yadiastun tanah sane maprakara inucap duen aset sah PT Garuda Adi Matra Indonesia, anutin asil verifikasi Kantor Wilayah BPN Provinsi Bali galahe lintang, pabuat krama ring wewidangan inucap patut kaurati becik. Krama mangdane marasa degdeg tur becik jenek irika. Punika mawinan pawangunan GWK mangdane yukti-yukti ngicenin kasukertan miwah selah pakaryan majeng krama lokal. Proses penyelesaian jalan yang di GWK itu sudah benar, sudah ada tatap muka, lalu sudah ada jalan keluar. Tetapi kita di sini seperti yang saya singgung tadi, penegak hukum, tanah itu kata tanah milik GWK. Kalau bicara aturan kan GWK yang punya. Tetapi kita tarik budaya, hubungan harmonis, adat. GWK juga tidak boleh terlalu saklek, harus memikirkan kepentingan masyarakat, lingkungan. Karena masyarakat inilah yang akan menunjang GWK itu sendiri, sehingga proses GWK itu akan didatangi oleh pengunjung kalau masyarakatnya tenang, damai, menikmati. Ingatlah undang-undang, setiap di mana ada proyek pembangunan besar, apalagi sekelas GWK, harus memberikan kesejahteraan dan ruangan kerja kepada masyarakat lokal sekitarnya. Nah, kalau lapangan kerja aja nggak beri, jalan nggak beri, ini kan tidak berdampak mensejahterakan lingkungan setempat. Lianan punika, sakadi sane munggah ring siaran pers, manajemen GWK maosang kantun sumaken antuk ngemit kasukertan pantaraning kramane, sane kacihnayang paiketan saking GWK mutusang antuk ngeserang tembok mangdane wenten margi sane kawigunayang olih kramane. Putusan inucap kamedalang yadiastun asil verifikasi nyinahang genah inucap duen perusahaan. Manajemen GWK nugesang, pamargi inucap pinaka pamuputnyane antuk ngulengang budaya lokal, komunikasi kolaboratif, saha ngemit keberlanjutan pengelolaan kawasan. Yana, Bali TV.